Tura donc, awerǧeǧǧi-agi, llan widak i s-yeqqaren yeɛṭik ṭṭezḍeč. Donc taweṭṭuft d tabeɛɛuct, awerǧeǧǧi ṭṭezḍeč. Yaxi nniɣ-am ur tett ara tura. Tameddit mi ara nuɣal s axxam, ma yugar kra, ad m-id-fkeɣ amur-inem, kemmini am yessetma-m. Nekkini ɛyiɣ, deg ṣṣbeḥ d axeddim, uqbel mi ara yali yiṭij, nekk d aɛebbi. Ṣub, ali, ṣub, ali, ɛebbi, senɣel. Tura nekk lluẓeɣ, yernu nekkini mecṭuḥeɣ, ur zmireɣ ara ad xedmeɣ am kunti. Ma tebdiḍ lmakla s tura, ih, d acu ara tjemɛeḍ i ccetwa? Ṣber cwiṭ ad d-taweḍ au moins 12, ad teččeḍ tiḥdert-inem am kemmini am tiyiḍ. Tagi tura d taweṭṭuft, neɣ tabeɛɛuct i iheddren d yiwet i yessi-s-nni. Ad tkemmel awal yelli-s-nni, tenna-yas: "Nekkini ɛyiɣ, nniɣ-am-d dayen ɛyiɣ, wiyaḍ atni ad zehhun, stemtiɛen ɣef yiman-nsen, deg ṣṣbeḥ alamma ineṣṣef yiḍ. Kemmini ula deg wussan n tmeɣra, ula deg wussan ideg yella wurar, ilaq-aɣ ad ncemmer iɣallen i wakken ad nexdem." Terra-yas-id yemma-s, tenna-yas: "Tabeɛ ihi lweḥc-agi n bu sin iḍarren ad trebḥeḍ, neɣ bu imeẓẓuɣen-agi uwerǧeǧǧi i iɣilen ad s-yeww lexrif di ccetwa. Asmi akken ara sen-d-iserreḥ igenni d icercuren, neɣ mi ara tekkat akken lehwa d iḥemmalen, neɣ asmi akken ara tessiɣ ddunit d imeččimen, in-as ihi ad iɣ sebɛa qamat seddaw tmurt akken yaf lḥebb. Ad tḥermem ur texdimeḍ ara deg unebdu ma teččiḍ-ten di ccetwa. Di ddunit-agi a yelli, ḥaca win iɛetben ara iɣellten." Terra-yas-id yelli-s-nni, tenna-yas: "Akka, d tagi d yir ccetla, wwet win ibɣan ad yewwet." Kkrent di snat, rnant ɣer tweḍfin-nni nniḍent, kemmlent anadi ɣef lḥebb. Anda yella kra uɛeqqa, ama d lḥemmeẓ, ama d lɛes, ama d leɛdes, ama d timẓin, ama d irden, lḥaṣun anda yella kra lxir, wwḍent-tt. Akken kra tsawel-as-id teḥbibt-ines, yernu tiweḍfin-agi ur ḥwaǧent ara kra n tilifun, ttkaptint-d kullec s les antennes-nsent. Ebba tsawel-as-id teḥbibt-ines, tenna-yas: "Atan yers-d sskeṛ dihin di ssuq lfellaḥ di la mairie, ma ad teddumt." Tenna-yas tweṭṭuft: "Tura yakan neɣ?" Terra-yas-id teḥbibt-nni-ines: "Tura ih, atan netter-d d tarbaɛt, ma ad teddumt ɛeddimt-d." Tenna-yas tweṭṭuft: "Ad m-nceggeɛ yiwet deg-sent, yiwet deg tigi ad teddu yid-m." Tenna-yas teḥbibt-nni-ines: "Aha ihi, aql-aɣ dagi nettarǧu-tt di lemɛanṣra." Tenṭeq-d yiwet deg yessi-s-nni, tenna-yas: "Axi sskeṛ yeččur wexxam, iḍelli kan i d-newwi di tḥanut-nni yellan di lḥara iḥeddaden, tura ilaq ad nṣubb diɣen tik alamma d la mairie akken ad d-nawi acu d sskeṛ." Terra-yas-id tweṭṭuft-nni: "Nniɣ-am kker ad tedduḍ d xalti-m weḍfa, tessusmeḍ-iyi. Nekkini d yessetma-m ad nruḥ ad d-nkemmel tiqecḍin-nni i neǧǧa dihin i teḥriqt Ɛemruc." Xas akken ur s-yehwi ara, teddem takabaḍt-nni-ines, ad truḥ ɣer la mairie, ad teddu d xalti-s weḍfa, ad d-awint sskeṛ. Ma d xalti-k tawerǧeǧǧit, ddu ma ad tedduḍ. Deg imi ara yecreq yiṭij alamma yeɣli-d yiḍ, nettat d asgember. Tura yernu ça dépend. Ma ara teddiguti, ad d-teffeɣ s uvyulun-ines, ad s-teqqim i Lḥesnawi. Ass kamel ad tettawi kan Zahiya. Ah, Zahiya, tiriririram, ah, Zahiya. Ma ulac, généralement, s ubanǧu-nni-ines i testemtiɛ. Attan yernu ass kamel, ama ɣef tneqlin, ama ɣef tselnin, ama ɣef tzemrin, anda i tufa kra n wemkan kan yelha, ad teqqim ad tettɣenni dinna. Yernu ifka-yas Ṛebbi yiwen ukustim akken d aberkan, yesɛa aḍref akken deffir, d winna i tettlus deg wasmi i d-tecfa yemma-s n ddunit-is. Yiwwas tmugger-itt-id tweṭṭuft, tenna-yas: "Aruḥ ad txedmeḍ am iberdiyen, ɣer ccib leɛmer-inem mazal-ikem tettekleḍ ɣef yiḍ." Terra-yas-id twerǧeǧǧit: "Anda ttekleɣ akka ɣef yiḍ? Aql-i ssefrayeɣ ɣef ẓẓher-iw, teqqareḍ-iyi-d ur wwiḍeɣ yiwen." Tenna-yas tweṭṭuft: "Hḍer ihi din, mi ara d-yaweḍ wegris-nni n ccetwa, ad truḥeḍ ad tettreḍ ɣef tewwura n medden akken ad m-d-fken acu ara teččeḍ. Ad tḥermem ma teɛtibeḍ ara deg unebdu-agi, ma tufiḍ anwa ara m-d-ifken s wacu ara tqewteḍ rruḥ deg ccetwa." Terra-yas-id twerǧeǧǧit: "Aha kan, ammer am wayagi, anda nsiɣ ad yali wass. Nekk ttḥebbireɣ i tmeddit-agi, mačči i ccetwa. Mazal-aɣ qrib xemsa wagguren, tebɣiḍ ad tt-kkreɣ i ccedda s tura yakan?" Terra-yas-id tweṭṭuft: Ad yili Ṛebbi di lɛawen-inem a yelli. Akka, ur ttbeddil ara mejjir aẓar. Tawerǧeǧǧit ad tkemmel ɣef yiman-is asgenber alamma d ayen ifuk wass, ad truḥ imir ɣer lebbar. Lebbar-nni uzayed, akk ayen i d-tḥella akken i tṣebḥit-nni ad tečč-it akk deg yiwet n tiremt. Ad tewwet ɣef yiman-is ccrab d lwiski alamma d ayen iffeɣ-d deg-s. Azekka-nni, rebelote. Ass kamel d asgenber, attan ɣef tzemrin, attan ɣef tselnin, attan ɣef tneqlin, alamma ifuk wass, mi i d-tewweḍ tmeddit-nni diɣen tik ad tuɣal ɣer lebbar-nni. Ad truḥ ad d-telleɛleɛ ɣef yiman-is dinna, alamma d ayen tettwali ara akk iberdan ad d-teffeɣ. Ad tettnemḍar deg iberdan ad tettɣenni. Ah, la faute dyali, la faute dyali, ṛṛay-iw hbali. Awa, Ccix Sidi Bimur yeḥrec, iɛedda-d syenna imi d-yezzi di Buzgan, yufa-tt-id dinna deg Iɛeẓẓugen, yuker-as-id les paroles, yuqem-itent d la chanson. La faute dyali, ṛṛay-iw hbali. La faute dyali, dyali. Ṛṛay-iw hbali, ṛṛay-iw hbali. Ifuk unebdu, yewweḍ-d lexrif s igeffuren-ines. Imdanen lwin lexrif, kksen-d akermus, tizizwa deg yigran ttprofitint cwiṭ di tiẓeṭ-nni n tẓurin i d-yeggran, ur tent-izwar ara waḍu n lexrif. Bdan kra ifellaḥen kerrzen, zerɛen nneɛma d ibawen, lḥan kra n wussan bdan ttettren tirebbuɛa i wakken ad leqḍen azemmur. Mi d-jemɛen azemmur-nni, wwin-t-id ɣer lemɛaṣra, ẓḍen-t-id, acbali yeččur, lehna tawant. Taweṭṭuft ɣef yiman-is attan deg uxxam-ines, lehna tawant, teqqim tettellem taḍuṭ. Tarwa-ines tezzi-d i lkanun, ttezzun lḥemmeẓ, ma d tamɣart-nni teqqim deffir uẓeṭṭa la teẓẓeṭ. Bdan imecṭaḥ-nni ḥekkun-d ɣef tyufa unebdu-nni iɛeddan, inṭeq yiwen deg-sen yenna-yasen: Waḥeqq Rebbi, ar d-yedda fell-i yiwen ubrid, yiwen akkenni uǧeḥmum, a lukan ur s-rwileɣ ara, ar d-yawi d leɛmer-inu. Yerra-yas-d gma-s-nni ameqqran, yenna-yas: D yemma-k i d aǧeḥmum winna, ṭṭenha winna d iẓiwec. Yerra-yas-d gma-s-agi amecṭuḥ: Mačči d iẓiwec winna, nekk ẓriɣ-t-id d aǧeḥmum. Yerra-yas-d gma-s-agi ameqqran: Awah, xaṭi, ihi d ajaɣiɣ. Yeddisidi-d abrid ad ibeddel aẓar. Yenna-yas: Dayen, ad ṭixreɣ i uksum, ad d-zziɣ ɣer tweḍfin. Dɣa yettru umecṭuḥ-nni, yenna-yas: Ayih, nekk ala s-qqareɣ d aǧeḥmum, netta ay d-yeqqar d ajaɣiɣ. Terra-yas-id yemma-s, tenna-yas: Aha, berkat, ah, neɣ teḥrem yemma-twen ad ssexsiɣ lkanun, ad truḥem ad teṭṭsem. Dɣa ters-d tsusmi. Akken kra tekker-d temɣart-nni deffir uẓeṭṭa-ines, tqerreb-d ɣur-sen ɣer lkanun, tenna-yasen: Dayen tura ad awen-d-awiɣ tamacahut. Terfed awal temɣart-nni, tenna-yasen: Amacahu. Rran-as-id imecṭaḥ-nni ɣef ubrid: Ahu. Tamacahut-iw ad telhu, ad tiɣzif annect usaru. Ḥku-yi-d taqsiṭ meɛni ɣur-m kan, ɣas ma tesseḥzan ad tfak akken ilha. Ḥku-yi-d taqsiṭ n wasmi ussan, nitni akked wuḍan sɛedlen nnuba. Ḥku-d ɣef yitran, amek i d-ttɛassan, ɣef widak yelhan yesɛan nniya. Ḥku-d ɣef yitran, amek i d-ttɛassan, ɣef widak yelhan yesɛan nniya. Siwel-iyi-d tamacahut. Ataya wissen anwa i d-isṭuṭṭuben ɣef tewwurt. Ad tekker tweṭṭuft ad twali anwa. Telli-d tawwurt, tufa-d tawerǧeǧǧit tecɛel, Allah Allah. Iḍudan-is ččuren d tixutant, tɛelleq-d izurar ɣef yiman-is, tersa-d yiwen umanṭu akken, Akebbuḍ neɣ abalṭun, widak-nni kan yeswan tafunast taleqqaqt. Ad temmakiḍ a sidi, ad teṣneɛ-d iccaren, ad tweqm-asen-d zzerquc, taẓẓelt ɣef lecfar-ines, teqqim kan tecreq, tecreh, amzun d aggur n lɛid.